Gondatwisani Narikel Kunja Happy Island dayo nok phayoi berai phai mano. Oro kaisa tongthok chathok naithok berai tharai tongo. O Happy Island ni berai khrai dayo tong nani bagoi cottage janani jotono manthogo rang pom baino nok dayo tong thok manai nai manai putu pujak manai aro kabakba nai janai tongo phaidi hingai chung nong no tabok kunu goi tongo chini loge loge tongdi.